Shalom. Shalom. Horas ma di hita saluhutna angka amang inang, haha anggingku na huparibot. Rap ma jolo hita mangendehon ende Buku Ende Kasih nomor 452 amang inang, requestan ni angka donganta. Di angka amang inang na lagi keadaan sakit, na lagi marsahit, sai dipamalum Tuhanta ma sahit sian pamatangmuna amang inang. Rap hita mangendehon sian nomor 452. Horas, shalom, inang rorobot, horas. Tuhan memberkati kita. Di angka na marsahit amang inang, sai dipamalum Tuhanta ma sahit sian pamatangmuna. Dipahisar daging. Asa boi hita rap marlas ni roha mangula ulaonta, tarlumobi ma mamuji-puji goarna. Amin. Tetap semangat. Tuhan Yesus memberkati. Amin.